yo no quería ser pescador y todavía no quiero ser pescador, sino que me tocó. A mi papá le pedí estudiar y no tuvo cómo. No me quedó más que aprender. El día de hoy nos encontramos, sí, otra vez en Puerto López. Ya hemos pasado bastante tiempo por aquí. Hemos hecho video de todo, video de comida, varios videos de comida. Hemos hecho también videos de turismo. Hemos tratado de recorrer mucho el Parque Nacional Machalilla y también de conocer obviamente Puerto López. Esta vez vamos a estar haciendo un videazo por acá. Ya pueden ver a mis espaldas. Vamos a vivir mucho lo que es el mundo de la pesca el día de hoy. Para entrar en contexto rápidamente, Puerto López se sustenta de dos cosas. La primera es el turismo, el 30% de su economía ingresa por el turismo, pero el otro 70%, que es pues casi todo, es la pesca. Bienvenidos al mundo de la pesca. A ver, ya vamos dando nuestros primeros pasos aquí y vamos viendo bastante movimiento. Ahorita me encuentro en un sector que es el sector del mercado. Lo que hacen estas personas en estos puestitos azules que ustedes ven aquí es comprar el pescado a las embarcaciones y lo revenden. Y en el sector de acá atrás, en el sector de allá al fondo, son puestos de comida. Lo que puedes hacer es comprar tu pescado acá y pedir que te lo cocinen acá y vas a comer un pescado totalmente fresco. Y en este lado de acá vamos a encontrar a personas que en este momento están cortando el pescado, lo destripan, lo filetean, y muchas veces la misma actividad que vemos aquí la vamos a ver acá. Y miren qué curioso, ahorita me acerco por este lado y vamos a ver esos cangrejos enormes, que no deben ser cangrejos, son nombres reales Santoya. Y wow, que son gigantes. Miren, este es enorme, este realmente es gigantesco. Siempre Puerto López fue el 100% pesquero. Durante el tiempo, más o menos hablamos de unos 15 años hacia atrás, agarró potencial turístico. Poco a poco ha venido el turismo por las playas que son hermosas acá en el Cantón Puerto López. Es más pescador que turístico. Uno termina el sexto grado de la primaria. Ya uno, pues, a veces los padres son un poco, que digamos, falta de la época de nosotros, pues hemos trabajado en esta pesca porque también los padres han sido también ese mismo arte que han comenzado a trabajar ahí en la pesca, y nosotros también hemos aprendido. Muy tarde, como a los 20 años ya. Y unos que empiezan desde los 10 años. Yo soy de Jaramillo. Allá en Jaramillo la mayoría son pescadores y se han criado así con los papás trabajando. Allá sí, 8 o 10 años ya andan pescando. Porque hay gente que no sabe ni leer. Nuestra edad no sabe de la gente. Nuestros padres, mis padres no saben leer. En cambio ellos sí mandaron a la escuela, pero la primaria no más. Terminó la primaria, ya le enseñaron a pescar a uno. Wow. Acaban de llegar unos pescados que me llamaron muchísimo la atención y son este. Me acaban de decir que este es un picudo y aproximadamente está en un valor de unos $300. Aquí lo dicen 3 gambas y por este lado de acá tenemos un tiburón. Este está costando unas 2 gambas. Eso quiere decir $200. Y este unos $20 me están diciendo. Al lado de los pescados no puede faltar el verde, claro que no, harto verde. Y bueno, claro que sí, ¿no? Acompañando un buen pescadito, buen sudado de pescado, no puede faltar nuestros patacones. Uy, qué riquísimo. También quería comentarles que, bueno, cómo se realiza todo esto de la compra del pescado. Lo que me están comentando es que, bueno, los botes llegan y ya los comerciantes están a la espera del pescado, y son todos estos que están acá, y se lo llevan para Quito, se lo llevan para las ciudades grandes, Guayaquil. Ya el pescado que viene de muchas embarcaciones ya está comprado, o sea, ya nada más es de desembarcarlo y montarlo en los camiones de aquí atrás y se nos fue. Bastante curioso
porque si es que tú vienes directamente acá, puedes comprarle las embarcaciones a un precio muy económico. La verdad que bastante económico. Digamos que el pescado directo de la embarcación te va a costar unos $3. El mismo pescado ya puesto acá en el sector del mercado te va a costar unos $4.50. Y este mismo pescado ya en la ciudad te va a costar unos $8, $9 aproximadamente. O sea que el cambio es pues bastante diferencia, ¿no? Del costo. ¿Y a peligros que se enfrentan en alta mar? Lo primero ahorita son los piratas. Por ejemplo, hay una maquinaria, si la ven buena se la van llevando. Incluso a veces con panga y todo. Si usted en el momento que le atacan los piratas, se le llevan la maquinaria, usted queda a la deriva. Usted sabe si alguien va a pasar, lo va a llevar o hasta qué, incluso hasta qué tiempo puede estar, puede hasta fallecer. De una vez se tiran a la otra lancha con armas y lo amenazan. Y que uno se lo insultándolo primeramente, lo insulta, así que se meten uno a la prueba. Y ahí ellos pasan los demás y comienzan a sacar los pernos del motor y se los llevan al motor. Ellos andan bien armados, son 4 o 5 personas que andan. Los peligros de nosotros ahorita es los robamotores que andan y no lo dejan trabajar. A mí me han pasado como 3 veces, 4 veces. Eso ha sido terrible porque a uno lo cogen, lo apuntan con un revólver y lo hacen agachar contra la lancha. Y ahí ya lo roban todo y lo dejan a uno. A la baldón no lo dejan a uno. Son motores. Sí, se lo llevan todo, motores, pesca, todo, lo dejan sin nada. Todos están almorzando ahorita. Bueno, no almorzando, merendando. Miren, aquí están cocinando y cocinan en la misma embarcación. Qué curioso. Bastante interesante. Miren, por este lado también estaban preparando su merienda. Están merendando todos en sus embarcaciones. Y aquí nos invitaron a probar este pescadito. Ya le di un primer mordisco, está riquísimo. Aquí comemos con la mano. Este es del mar a la boca. Del mar a la boca, directo. Fresquito. De hoy día. ¿Cuál es el chef oficial? Todos sabemos cocinar. Cuando uno viene a este trabajo después de la pesca, toda persona que se embarca tiene que aprender a cocinar. O sea, a veces uno le toca trabajar en una lancha, en otra lancha, y usted no sabe en la embarcación que vaya, qué puesto le vaya a tocar. Si es de cocinar o ayudar a cocinar o de trabajar allá atrás como en la popa. Pero igual, todos tenemos que saber cocinar. Todos tienen, claro, todos tienen que pasar por la cocina. Ahí mismo el viento levanta, claro. Ella va aprendiendo, va poniendo roja ahí abajo. Y ahorita que corrió fuerte. Algo muy curioso e interesante es que las personas viven muchas veces dentro de sus propias embarcaciones. Nos estaban comentando que sus embarcaciones son como sus casas. A ver, miren, por acá, no sé si puedan ver esta parte de aquí arriba. Voy a meter un poco la cámara, aquí arriba. Ahí adentro, toda esa parte de ahí. Duermen 2 personas. Otra persona puede dormir por ahí abajo. Y otra persona cuando pues no hay mucha mercadería, mucho que llevar, pueden dormir hasta por aquí atrás. Allá, sí, acomodarse. Ahí duermen. Ahí, vean. Ahí metido. Imagínense esto. En 15 embarcaciones de las que vemos allá están viviendo personas. O sea que aproximadamente están viviendo unas 60 personas allá en los botes. En cada embarcación viven de 3 a 4 personas. Por eso digo que aproximadamente si es que en las 15 embarcaciones que están habitadas viven 4 personas, viven en total 60 personas. Podríamos decir que están viviendo entre 50 a 60 en este momento. Es todo el día, literal, es su casa. Curioso. ¿Alguien más conocía de esto? ¿Alguien más sabía de esto? Déjenme acá en los comentarios si lo sabían, si no lo sabían, si les parece algo muy interesante. Qué cosas, ¿no? Qué cosas que vamos descubriendo. Gente, no se vayan todavía, esperen un ratito. Miren, nada más lo que me acaban de dar para servirnos ahorita. Esto es pescado con verde asado y un poco de arroz. Wow. Bueno, poco no, bastante arroz. Vamos a probar la sazón de nuestro chef pescador. Qué buenísimo está esto.
Bueno chicos, así llegamos al final del video, espero que les haya gustado la vida de todas las personas que se dedican a la pesca. Este mundo es increíble, o sea, la verdad tenía desconocimiento total de todo lo que es ser un pescador. Me he quitado algunas dudas de encima, la hemos pasado bien, hemos conocido gente increíble, hemos comido rico también. Muchas gracias a todas las personas de la embarcación por brindarnos un poco de su comida. Y con esto, muchachada, llegamos al final del video. Les quiero mucho, les mando un besote enorme. No se olviden de seguirme en mi Instagram, de suscribirse al canal si les gustó este video. También déjenme un comentario en caso de que ustedes quieran ver algo en especial en el canal, algo que a ustedes les gustaría, les llame la atención, quisieran conocer. Déjenmelo aquí como sugerencia, posiblemente hagamos un video sobre eso si la idea está interesante. También bienvenidos a todas las personas que se han suscrito en este tiempo al canal. Les mando un abrazote enorme, un beso mundial y nos vemos en el próximo video. Los quiero mucho. Bye. ¿Usted ya cuántos años en la pesca? Yo como 67 años. 67 años, wow. Yo le pago. Yo no me demoro. 7 años. Ahí para los... Muchas gracias. Ya.